Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika mengungkapkan sejumlah wilayah berpotensi hujan lebat dan angin kencang pada Kamis 11/12/2025. Masyarakat diimbau untuk tetap sigap menghadapi perubahan cuaca yang dapat terjadi sewaktu-waktu. BMKG juga mengimbau agar menghindari area terbuka saat hujan disertai petir atau angin kencang, serta menjauhi pohon, bangunan, atau infrastruktur yang terlihat rapuh demi keamanan. Dinamika atmosfer dalam sepekan ke depan menunjukkan bahwa bibit siklon tropis 91S di Samudra Hindia bagian barat masih berpotensi memberikan dampak tidak langsung berupa hujan berintensitas sedang hingga lebat di beberapa wilayah. Fenomena ini sejalan dengan pola historis yang mencatat bahwa periode akhir 2025 sampai awal 2026 rentan terhadap pembentukan bibit siklon tropis di perairan selatan Indonesia. BMKG juga memperkirakan perpaduan fenomena atmosfer skala global, regional, dan lokal akan mempengaruhi cuaca di Indonesia hingga sepekan sedepan. Dilansir dari laman resmi, berikut perakiraan BMKG mengenai wilayah berpotensi hujan lebat dan angin kencang pada 11 Desember 2025. Hujan sedang lebat. Aceh, Riau, Kepulauan Riau, Jambi, Bengkulu, Banten, Jakarta, Jawa Barat, Jawa Timur, Bali, Nusa Tenggara Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, Kalimantan Utara, Kalimantan Selatan, Sulawesi Utara, Gorontalo, Sulawesi Tengah, Sulawesi Barat, Sulawesi Selatan, Maluku Utara, Papua Barat Daya, Papua Barat, Papua Tengah, Papua, Papua Selatan. Hujan lebat sangat lebat. Sumatera Utara, Sumatera Barat, Sumatera Selatan, Kepulauan Bangka Belitung, Lampung, Nusa Tenggara Timur, Kalimantan Barat, Maluku, Papua Pegunungan. Angin kencang. Papua. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.